Það er bara eitt markmið í vetur. Það er að vera betri og landa þeim sjötta í vor. Það er bara að það sem við stefnum að. Það sem við vinnum að á hverjum einstu degi. Vera betri, spila saman, leggja allt í þetta, sjá gestinn inn. Bara taka það stóra í vor.